Чукун ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки те калаҫрӗҫ паян. Ачасене ҫул-йӗр правилисемпе чукун ҫул ӗҫченӗсем паллаштарчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри чукун ҫулсем ҫинче 6 ҫын шар курнӑ. Инкексем машинӑпа пуйӑс ҫулӗ хӗресленнӗ вырӑнта пулса иртнӗ. Ҫулсем ҫине светофорсем, сасӑ асӑрхаттарӑвӗсем лартаҫҫӗ пулин те водительсем правилӑсене пӑхӑнмаҫҫӗ. Темиҫе минут перекетлессишӗн шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫурлан 20-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен чукун ҫул урлӑ каҫмалли ҫулсем ҫинче хӑрушсӑрлӑх кунӗсене ирттерме палӑртнӑ. Ҫавна май Шупашкар вокзалӗнче ачасем валли уҫӑ урок ирттерчӗҫ. Мультфильм урлӑ чукун ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсене кӑтартса пачӗҫ. Йӗркене пӑхӑнманни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине каласа пачӗҫ. Халӗ ачасем рельссем ҫинче сӑн ӳкерӗнни, вакун ҫине хӑпарса ярӑнни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. У нас на железной дороге. Чукун ҫулсем ҫинче ятарлӑ каҫӑсем пур. Шупашкар чарӑнура ҫӗр айӗнчен каҫмалли вырӑн тунӑ. Ытти чарӑнусенчен вара кӗперсем пур. Тата рельссем урлӑ каҫмалли ятарлӑ ҫулсем хатӗрленӗ. Унтан куҫма шанчӑклӑ. Вӗсем патӗнче ҫутӑ хунарӗсене те вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех пуйӑс рулӗ умӗнче ларакан та ҫак вырӑнсене пӗлет. Ҫывхарса пынӑ чух хӑвӑртлӑхне чакарать. Юраман вырӑнсенче каҫакансем те пур. Пуйӑс 90 100 километр ҫеккунтра пынӑ чух чарӑнса ӗлкӗреймесен те пултарать. Малалла ачасем Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫак хатӗр пуйӑс ҫул ҫӳревне сӑнама пулӑшать, ҫул ҫинчи чӑрмавсем ҫинчен пӗлтерме май парать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов.